Turabaramukije abakunzi ba Kombizi TV bivanye n'aho muherereye. Iyi ni ya mboneshakure yanyu imwe yabemera yuko izo atakitazogira kugira ngo ibandanye ibashikiriza ibiganiro bitandukanye bijanye n'iterambere, cyane cyane mu rwaruka, kwishingira ubuzi, gutanga akazi, gukurikirana inyigisho zitandukanye, gutanga inyigisho zitandukanye ku bijanye n'ibyo kwitunganiriza imirimo tutarinze kuzera. Rero nagira ndabasabe, imbere yuko tubandanya n'ibikurikira, mubanze mufyonde s'abonner ku batarabigira. Ama commentaires yanyu turayakeneye kandi mubisangize n'abantu benshi cyane. Aha rero turi ku igenekerezo rya 22 ukwezi kw'indwi umwaka, aho cyo kimwe no mu yandi makomine y'igihugu, umugambi PAEEJ waramutse utunganya ihiganwa ry'imigambi muri komine yacu ya Muramvya. None wewe urimwo, kubera iki utagiyemwo? Wa wundi ati hananirwa uwagerageje kandi hagatera imbere uriko arakora. Aho uca wibaza uti kubera iki utagiyemwo? Ni ubwoba? Ni ukutagira umugambi? Inyishu ni wowe uyifitiye. Hagati aho rero twaciye twegera ubusanzwe atwara umugambi PAEEJ mu ntara ya Muramvya. Bamwe mushobora kuba mutari mumuzi, ariko nakaryo keza imbonesha kure yanyu yabahitiyemo kugira ngo imuvugishe, atubwire ivyariko birakorwa, mu kurindira ko mu minsi iri imbere tuzogerana ibiganiro byagutse, kugira ngo nawe nimba ari impanuro canke akandi kamo yotera urwaruka. Turazi ko uwo mugambi ari umugambi w'igihugu ugiye gufasha urwaruka rutari ruke. Nibaza rero yuko uwutazoshobora gushikirwa azobona aho abandi bariko barakora, ivyo bikazotuma ahakura ishaka ryo kubona nawe yuko yogira icyo atanguye gukora, kuko izo zose izo zibika zaramagi, nta batangurana ibikwiye, mugabo baragerageza bagatera imbere. Reka ndabasabe rero mu mukurikirane. Yibuka kugira commentaire na j'aime na partage kugira ngo bikomeze gushikira benshi. Merci beaucoup. Ni ukuvuga ngaha mu ntara ya Muramvya, turavye biriko ibikorwa biriko bigenda neza, concours iriko igenda neza. Nk'aha murabona aha turi kuri komine Muramvya, bariko barakora, gusa nuko mu mwanya wa mbere bameze nk'abasamara, bakoresha umwanya usa na muremure, ariko igikorwa kiriko kigenda neza kuko bariko bakora mu mutekano ntangere. Ego, muravye igitigiri c'urwaruka citavye iyi concours, mu biharura gute nk'abajejwe kubatunganiriza ubwabo? Ni ukuvuga yuko turavye ibitigiri ku bategerezwa kugira kubo twasansumye ufite kubiyandikishije, tubona yuko ibitigiri bitavye ku bitigiri bisa n'ibihagije. Ego. Ego, ku vyerekeranye n'aba bantu bitavye iyi concours, bo kwitega iki inyuma yayo? Turiteza impinduka cyane ku kijanye n'uko urwaruka ruriko rurabona yuko gutegura umugambi ko ari ingirakamaro. Twari tumenyereye abenshi bavuga bati je ndafise umugambi, mugabo nabuze ingene ndawushira mu ngiro. Rero uwo mugambi wa leta waje kugira ngo abo bantu bafise ivyiyumviro, bafise imigambi, ariko bashobora kuba bafise ibibazo by'uko ata buryo bafise, ishobore kugira aho icishije kugira ngo yifashe. Ni nayo mpamvu mubona PAEEJ yatunganije iki gikorwa. Nibaza ko kiri mu bisa n'intango mu byo izotunganya, kuko twarabwiwe yuko himirije no kuba no gushirwaho amakoperative ku mitumba imwe imwe, kuko ntishobora gutangurira rimwe ku rwego rw'intara ngo ironkere rimwe, nk'uko bagiye barabidusigurira mu nama zagiye ziragirwa. Ni igikorwa ciza cyane gishimishije kandi twibaza yuko kizotanga umusaruro mwiza. Ego, na kahe kajambo mubwira urwaruka rwari rwifuje kuba muri iyi concours ariko batashoboye kuza kubw'amahirwe make y'amakuru make? Ni ukuvuga yuko ku boba bitakunze yuko baza mw'iri higanwa, iri higanwa urabona yuko ryari ryugururiwe kira muntu wese, haba ku giti ciwe canke koperative canke ishirahamwe, nimba ari association canke société. Ni ukuvuga yuko utagiriwe amahirwe yo kuza guhiganwa muri iri higanwa ririko riraba, amahirwe ntaheze, kuko ugiye ku rubuga ngurukanabumenyi rwa PAEEJ hariho formulaire umuntu uwo ari we wese ashobora kuzuza. Mugabo rero ubwo iyo formulaire iri ku rubuga, twari tumenyereye huzuza ari ufise société canke koperative canke iki. Ntituzi yuko turiteze yuko ngira ngo bashobora kubihindura kugira ngo n'ufise projet yiwe ashobore kuzopostira. Ni ukuvuga yuko birabandanya, urwo rubuga rurahasanzwe n'imbere yuko iyi concours ihaba rwari ruhasanzwe, kuko baratubwira yuko hari abari bamaze kugira kurungika amaprojet yabo, uretse yuko aha mu ntara yacu ya Muramvya dusa n'abari inyuma twatevye. Sino ntibizoba bihagaze, ahubwo iyi ni nk'intango, twofata ko ari intango. Yego, iminsi yose iyo habaye ihiganwa haba imigambi mikuru mikuru. Uyu munsi mwawutunganije ku rwego rw'amakomine, hari ayandi mahiganwa azokurikira? Ni ukuvuga yuko iri higanwa bashatse ko rihera hasi, bashatse guhera kugira ngo ntihagire uvuga ati bankuyemo canke iki. Ni ukuvuga yuko tubanze duhiganwe, uwo ari we wese avyipfuza bivanye n'umugambi wiwe ahiganwe, hanyuma barabe amaprojet asa n'ayafise intumbero nziza yo guteza imbere, haba kwiteza imbere no guteza imbere aho uba no guteza imbere igihugu, hama no gutanga akazi ku rundi rwaruka. Ni ukuvuga yuko uwudashikiriwe ntibiba biheze, arafise ayo yandi mahirwe yo kuzobandanya. Ego, hanyuma ikizoca gikurikira, hazoca hakurikira ihiganwa ryo ku rwego rw'intara rizoba itariki 29 mu ntara zigize Uburundi, ariko intara ya Gitega bizoca biba itariki 26. Yego, ni ikihe usaba bene imigambi iza gutorwa gucagurwa nk'akarorero mu bindi bihugu? Kuvuga yuko abafise imigambi, abo imigambi iza gushimwa, igikurikira no kuja guhiganwa ku rwego rw'intara, hanyuma bongere bashike no ku rwego rw'igihugu. Na cane cane turipfuza yuko nko mu ntara yacu ya Muramvya aboja imbere ko bobandanya batera intambwe kugira ngo bashike no ku rwego rw'igihugu, kandi turavyizeye. Murakoze. Murakoze. Umwe mu rwaruka rwari rwitabiriye concours y'imigambi cyangwa icyo twakwita ihiganwa ry'imigambi muri komine ya Muramvya, nawe twagira tumubaze ukuntu yayibonye. Bon, murakoze cyane kumpa kano kanya. Iyi concours y'imigambi yari concours je novuga ko yari imeze neza cyane. Urwaruka mu madomaines atandukanye bashikirije imigambi yabo, kandi n'abari babijejwe muri PAEEJ bagerageza kubaza ibibazo bitandukanye kugira ngo by'ukuri bumve yuko imigambi urwaruka rwashikirije yari imigambi irashe, bateguye, bazi, bafitiye ubumenyi n'ubuhinga. Urwaruka ruragerageza kwishura kuri ivyo bibazo mu buryo buboneka yuko mu by'ukuri urwaruka rwo muri ino komine yacu nziza ya Muramvya rufise imigambi myiza kandi irashe. Bose bagumye bavuga yuko bafise ikibazo gusa co kuronka uburyo kugira ngo bashire mu ngiro imigambi yabo. Ego, muhejeje guhiganwa n'abandi. Iminsi yose mu ihiganwa hariho utsinda n'udashobora kugira amahirwe yo gushika imbere. Mbega mwiteguriye iki kuza kuva mu higanwa? Oh, jewe icyo niteze ni uko nshobora gutsinda, kuko umugambi nashikirije ni umugambi umeze neza. Ariko kandi mu gihe norushwa, ko twapresenta imigambi turi benshi, ndabandanya nkora uko nahora nkora, ariko kandi ngume ngerageza gushyira imbere imigambi yanje. Kumbure n'ikindi gihe nshobora gutsinda, ariko ubu ndizeye ko nshobora gutsinda. Turarindiriye ko batubabwira. Ego, nk'abantu bariko baradukurikirana, nk'umuntu abaye mu buzima bw'urwaruka canke mugendana mukabona icyo bakeneye, ni ikihe usaba abantu bafise imigambi bifuza gufasha urwaruka mu gihugu cyacu c'Uburundi, mbere no mu komine yacu ya Muramvya? Ico nsaba, ico novuga kuri ico, ni uko urwaruka rukwiye gukura amaboko mu mpuzu rugakora. Biragoye, nta buzi buhari muri leta, uburyo buragoye kandi bwo gutangura. Mugabo umuntu arashobora gutangura agatanguza umutahe muto. Twese twarabikoze, turabibona. Kandi ico nomenyesha urwaruka ni uko n'abafasha umuntu amufasha baravye ko nawe hari ico ashoboye, ko hari ico. Turazi neza urwaruka aho muherereye yuko ikibazo kibaraza ishinga ari ukwiyumvira ati: "Nanjye nzoronka amafaranga ryari? Nanjye nzoronka umuduga ryari? Nanjye nzoronka inzu ryari?" Ivyo rero biva mu minwe yanyu, biva mu bikorwa muriko murakora. Naco gituma rero tubasaba kubandanya mugira ama commentaires, tukazoza turabashikira aho mudashoboye gushika, aho mutari hafi, kugira ngo tubereke bimwe mu bikorwa bituma umuntu ashobora kwiteza imbere. Murakoze. Je mwebwe muriko murakurikirana Kumbizi TV, aho nibereye nkurikirana Kumbizi TV. Amazina yanje ni Elvis Irankunda, ndi umujene w'imuramvya. Mu bikorwa bya Kumbizi TV harimo kumenyekanisha ibikorwa by'abajene b'imuramvya. Nanje aho ndi nkomeza kuyikurikirana, kandi iri kidushikiriza ibintu bidasanzwe. Mukomeze kuyiraba no kuyikurikirana, abari hirya no hino, abari muramvya, abari mu ntara zitandukanye, abari hanze y'igihugu, mwibuka kugira commentaire na j'aime na partage kugira ngo bikomeze gushikira benshi. Merci beaucoup.